Sí. Un felis meinta. Ku Dios bendishoná kada un di boso. Ku Dios duna boso kada un un dushi siman, kada un ku ta sintonisá nos tambe via radio i tambe via plataformanan sosial. Un dushi siman ku Señor bendishoná boso rikamente. Awe meinta ta un oportunidat mas pa nos yama Dios danki ku el a lanta nos. Yama Dios danki pa tur su bendishonnan. Yama Dios danki ku el a trese nos akinan, ku apesar di e awaseru, pero ku boso haña e kaminda pa nos por alabá Señor, pa nos por glorifiká Su nòmber i pa nos por skucha Su palabra awe meinta. Nos ta yama Dios danki, nos ta pidié pa e bin kompañá nos, pa Su presensia ta akinan. I laga nos hasi orashon pa nos invoká Su presensia meimei di nos i asina e tuma kòntròl kompletu dje sirbishi aki. I mi orashon ta tambe pa nos por sali diferente for di e manera ku nos a drenta. Mi sa ku e sirbishi aki lo ta unu sumamente bendishoná, kaminda ku nos lo eksperensiá Su presensia, kaminda ku Spiritu Santu lo move i kaminda e lo toka kada un di nos. Awe mainta. Tata Santu, nos ta yama Bo danki. Danki, Señor, pa bida. Danki Tata ku awe mehinta a parse bo bon pa nos por a lanta i nos ta entre e bibunan. Danki Tata Santu pa bo protekshon. Danki Señor pa trese kada un di nos akinan. I awe mehinta Tata nos ke alabá bo. Nos ke adorá bo, nos ke glorifiká bo nòmber, nos ke halsá bo, Señor. I Tata Santu, nos ta pidi bo pa bo presensia ta huntu ku nos. Nos ta pidi bo, Tata, pa bo kompañá nos, pa bo hasi akto di presensia, pa bo tuma e lugá ku ta pertenesé na abo, Señor. Ku Tata Santu awe mehinta, nos alabansa por yega dilanti bo trono di grasia, pasobra nos ta hasiel e pa abo, Señor. Nos ta alabá abo, Señor. I nos ta glorifiká abo su nòmber santu. Awe meinta, bendishoná kada un presente. Bendishoná kada un ku ta skuchando, kada un ku ta sigui nos riba e plataformanan sosial. I laga ku Tata Santu awe meinta nos por risibí di bo Palabra. Ku bo palabra, Señor, por haña asiento den nos kurason i ku Tata Santu nos por sali transformá for dje sala aki. Esnan na kas ku ainda bo tin e intenshon di yega, ku Tata Santu abo por toka nan kurason pa nan por yega akinan, Señor, i eksperensiá e loke ku nos ta eksperensiá den e sala aki. Nos ta glorifiká bo nòmber i nos ta yama bo danki, Tata. Danki un bia mas pa bo presensia ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. Dilanti. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Adorá bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Adorá bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. Amen. Un felis mainta, rumannan. Danki pa t'ei, danki pa na kas di Señor. Bin pa alabá Dios. I nos ta sigui alabá e mainta aki. Ku e siguiente kantika. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. Adorá bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. I ku abo. I ku abo ta tur kos pa mi. Amen. Nos ta sigui ku próksimo kantika di bos di Fiancha. Amigu Fiancha. Tambe ta bai adorá riba mainta aki. Keda akinan, Señor, keda akinan. Keda akinan, Señor Jesus, pa mi sinti mi mi so, sin bo amor, mi bida no ta nada. Sin bo amor. lag'e bai. Mi no ke hiba un bida mas manera antes. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tenele duro. Tene mi man, Señor Hesus, no lag'e bai. Mi no ke hiba un bida mas manera antes. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Keda akinan, Señor, keda akinan. Keda akinan, Señor Hesus, pa mi sinti mi mi so. Sin bo amor, mi bida no ta nada. Sin bo amor, mi bida ta bashi. P'esei. Tene mi man, Señor Hesus, tenele duro. Tenele duro. Tene mi man, Señor Hesus, no lag'e bai. Mi no ke hiba un bida mas manera antes. Tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tenele duro. Tenele duro. Tene mi man, Señor Hesus, no lag'e bai. Mi no ke hiba un bida mas manera antes. Tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Oh, tene mi man, Señor Hesus, tene mi man. Amen. Tur dia di nobo nos tene Señor su man pa nos por dal stapnan duro padilanti. I nos a sigui alabá nos Kreador. Semper nos ta pidi pa renobá nos, renobá nos alma, renobá nos pensamentu. I p'esei nos ta kanta Renuévame. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Transfórmame, transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Transfórmame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de Porque ti. todo, Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Todo lo Que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más. Necesita más de ti. Necesita más de todo. Necesita más de ti. Necesita más de ti, más. Necesita más de ti. Necesita más, más. Necesita más de ti. Necesita más. Necesita más de ti. Amèn. I nos ta kuminsá na saludá otro, saludá otro ruman ku tin den kas di Señor. Ku e kansion "Hay un lugar para todos". Saludá otro, kuminda otro, bendishoná otro. Oh, hay un lugar para todos. Vamos a saludar a otro. En la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Hay un lamento en la mesa. Dios no ha dado a comer. Hay fortaleza y mucha salud en la familia de Dios. Oh, Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Si en la vida te faltan amigos, ven a la casa de Dios. Calor y amor ahí tendrás, mucho lugar para ti. Oh, Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. lugar para ti. Hay un lugar para todos en la familia de Dios. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Mucho amor y felicidad. Hay un lugar para ti. Amèn. Tin un lugá pa nos tur, bèrdat? I nos ta sigui alabá, nos sigui glorifiká e nòmber di Señor. Di manera awa kai tur hende mi friu awe. No ta friu? Nos ta kayente den Cristo. Amèn. Mi Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Bin Señor, biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí, risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Oh Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, ta tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, ta tremendo nos tin. Bin Señor. Bin Señor, Biba, biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí, Risibí nos alabansa i nos adorashon ku bo ta meresé mas ku tur otro kos. Oh Señor, Oh Señor, nos ta sinti bo presensia. I ta p'esei, si ta p'esei, nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos. Ta tremendo nos tin. Oh, ki Dios tan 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 tremendo nos tin. Amèn, aleluya. Nos a sigui adorá, alabá riba e mainta aki. I bo ta pensa di Cristo? Bo ta ei? Ki bo ta pensa di Cristo? Ku mas smak, ki bo ta pensa di Cristo? Un diki mas duru, un diki mas duru. Ki bo ta pensa di Cristo? Oh, oh, ki bo ta pensa di Cristo? Awel, no bin bisa mi, mi Dios ta morto, ma papia ku ne mainta. No bin bisa mi ke no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi fo'i skuridat. Tur loke mi ke kòrda di e hòmber di Galilea. Ki bo ta kere di Kristu? E ta bon. Bisa mi ki bo ta pensa di Kristu. Hopi bon. Ban hui. Ki bo ta pensa di Kristu? Sí, sí, ki bo ta pensa di Kristu? Hopi bon. Awel, no bin bisa mi mi Dios ta morto, ma papia ku te mainta. No bin bisa mi ku e no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi fo'i skuridat. Tur loke mi ke kòrda den nòmber di Galilea. Alabe, oh oh. Alabe, alabe meinta, alabe merdia. Oh oh. Alabe, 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 alabe te ora solo va. va. Canta pe, va canta pe, va canta pe. Canta pe, canta pe, canta pe meinta, canta pe merdia. Canta pe, Oh oh. canta pe, canta pe te ora solo Va grita pe, va va. grita pe, va grita pe. Grita pe, grita pe, Hey. grita pe meinta, grita pe merdia. Grita pe, grita pe, grita pe te ora solo va. Ora grita pe, abo ta bisa hey. Grita pe, grita pe, grita pe mainta, Grita pe merdia. Vamos. Grita pe, grita pe, grita pe te ora solo va. Ki bo ta pensa di Cristo? E ta bon. Bisa mi ki bo ta pensa di Cristo? Hopi Un bia mas. bon. Ki bo ta pensa di Cristo? E ta bon. Si ki bo ta pensa di Cristo? Hopi Awel, bon. no bin bisa mi mi Dios ta morto, ma papia ku ne mainta. No bin bisa mi ke no ta bibu, el a lanta mi awe. El a abri mi wowonan, saka mi fo'i skuridat. Tur loke mi ke kòrda di e hòmber di Galilea. Tur loke mi ke kòrda di e hòmber di Galilea. Tur loke mi ke kòrda di e hòmber di Galilea. Amèn. Dushi asina alabá Señor, no bèrdat? P'esei nos a sigui kanta na Señor, nos a sigui ora, nos a sigui hasi orashon. Pasobra Dios no ta rechasá niun orashon. Tur orashon e ta aseptá, basta e ta sinsero di bo kurason. Amèn. Dios no rechasa oracion. Oracion es alimento. Amen. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. O tampoco, ¿verdad? Oh. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él levanta sus manos, es hora de vencer. Vámonos. Oh, alaba, oh, oh, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Dios al frente abriendo camino, quebrando cadenas, sacando espinas, manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó y comienza a cantar. ¡Eh! Alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios, alaba a Dios. La gente necesita entender lo que Dios está hablando. ¿La verdad? Cuando Él queda en silencio, es porque está trabajando. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Arriba. Oh, alaba, oh, oh, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza Él escuchará. Dios al frente abriendo caminos, llevando cadenas, sacando espinas, manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó y comienza a cantar. ¡Hey! Alaba a Dios. Oh, oh, alaba a Dios, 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 alaba a Dios. La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Cuando Él Él queda en silencio, es porque está trabajando. Ta trahando riba bo peticion. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, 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 alaba, sigue alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa el agua, tu alabanza Él escuchará. Dios al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas, manda sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó y comienza a cantar. Alaba a Dios, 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 alaba a Dios. Amén. Sigui alabá Dios, manera nos gusta, sigui den. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ku asombro. Ku asombro nos ta kina den e presensia di Cristo Hesus i nos ta puntra nos mes kon por ta posibel. Ku el a stima un pekador manera mi. Maravioso i bunita ta e amor. mes kon por ta posibel. El a stima un pekador manera mi. Oh, maravioso, maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso. Oh, oh. Mi ta akinan den e presensia di Kristu Hesus i mi ta puntra mi mes kon por ta posibel. El a stima un pekador manera mi. Oh, kanta p'e. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Maravioso i bunita ta e amor di nos Señor. Ta e amor di nos Señor. Ta e amor di nos Señor. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Mi entregá bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta akinan. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Mi entregá bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta akinan. E ta akinan, e ta akinan. Pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan, e ta akinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa. Mi entregá bo karganan na su presencia ta akinan. E ta akinan, E ta akinan. Oh, ta akinan. E ta akinan. Oh, ta akinan. Pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan. Oh, ta akinan. E ta akinan. Oh, ta akinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta akinan. Amèn. Mi spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Mi spiritu, Mi spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder. Purifiká mi, Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bin, Señor. Bin, Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Mi spiritu, Bin, Spiritu bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder. Purifiká mi, Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Amèn. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi Awe mainta, di berdad e momento ta asina dushi ora nos por entrega tur cos na Dios. Ora nos por entrega tur cos den man di esun cu tin e poder pa atende cada un di nos asuntonan. Y awe mainta di un manera hopi special mi ke invita cada un di nos aki, cada un na cas tambe, pa cada dia nos por entrega nos situacionnan na Señor. Cu cada dia nos por cuminsa na entrega nos mes na Señor. Cu cada dia nos por entregue nos curason. Nos por entregue Tur loke ku nos ta, tur loke ku nos tin, tur loke ku ta den nos, ku nos por dun'é tur loke ku ta okupá nos, anto permití E tuma kontròl di nos bida. Permití E tuma rienda di nos bida. Permití E sinta riba e trono di nos bida. Pasobra bia nos mes ke hasi esei. Anto nos ta pidi Dios, pasobra nos mester di algu, nos ta pidi Dios, anto pa Dios bira hasiel, anto pa nos sigui ku nos bida. Pero awe meinta, ora ku nos entregá Dios tur, pero tur kos. Anto mi ta mi ta men solamente problema. Pero ora nos entreg'é nos mes, ora nos entreg'é tur loke ku nos tin den nos, nos lo mira Señor hasi kosnan maravioso. Nos lo mira Señor obra tur kos, pasobra outomátikamente lo bo entreg'é tur bo situashonnan tambe. Outomátikamente lo bo entreg'é tur e preokupashonnan, tur e strès, kada un sirkunstansia den nos bida. Yahweh meinta. Mi ke kompartí un versíkulo ku kada un di nos ku ta bisa den Romanonan 5, versíkulo 8. Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki. Ku tempu nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Tempu ku nos tabata pekador ainda. Pasobra nos no tabata bon ku Kristu a muri pa nos. Apesar ku nos tabata malu, apesar di nos debilidatnan, apesar di nos fayonan, apesar di nos pikánan, Dios a mustra nos un amor eterno, un amor ku hende no por komprondé. E amor ku el a entregá su úniko Yu pa asina nos por tin bida. Yahweh meinta den ku e versíkulo aki mi ke ilustrá ku Señor ke pa nos tambe tin un kurason ku ta pordoná. Ku Señor tambe ke pa nos ta miserikordioso ku otro. Tin un otro versíkulo ku ta asina bunita ku ta Efesionan 4 ku ta bisa, 4, 32, I sea kariñoso ku otro, miserikordioso, pordonando otro, meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná nos. Pa nos ta miserikordioso. Pa nos tin e kurason ei ku por pordoná. Paso hende ta faya ku nos, anto pabia nos ta hopi bon den esei. Ku nos ta wak ku hende a faya ku mi, hende a hasi kiko ku mi. Pero guess what? Nos tambe ta faya ku hende tur ora bai. Kada un di nos ta faya ku otro. Anto nos ke pa e hende ei pordoná nos. Nos ke pa Dios pordoná nos. Anto e versíkulo ta bisa nos pa nos sea kariñoso i nos sea miserikordioso. Loke nos ke pa otro hasi pa nos, ku nos, laga nos hasi mesun kos pa e otro. I e versíkulonan aki mi ta ilustrá kon importante ta pa nos tin e kurason manera di nos Señor, ku a pordoná nos. Ku kada dia nos ta faya, pero kada bes ku nos yega serka dje, e ta pordoná nos. I awe meinta mi tin diferente persona tambe ku a pidi Señor pa nan situashonnan promé ku nos bai orashon pa den sala. Nos tin Astrid, nos tin Hen i Len, i Len ku ta yama Dios danki i ta pidi pa su bisiñanan, Astrid ku ta. Pidi pa kada un ku ta den skuridat por yega na e lus. Nos tin señora Luisa ku ta pidi intervenshon i solushon den su matrimonio di su nietu. I tambe nos tin un petishon pa Spiritu Santu pa guia nos, duna nos e lus i libra nos di tur maldat. Nos tin tambe Mia i Shada ta pidi pa e sentro kaminda nan ta keda den i ku pronto nan por bai kas bek òf den e komunidat. I nos tin tambe un inspirashon di Wiwi ku ta bisa nos awe meinta, Dios bendishoná tur hende i duna nos forsa pa sigui lucha pa bai dilanti. I pa nos tur bai poko poko e dianan di fiesta i kòrda kuida i kòrda lesa nos salmonan tur dia. Hopi dushi pa nos bai dilanti Dios. Dios bendiciona nos tur y Dios bendiciona bo Wiwi. Cada dia di nobo inspirando nos, motivando nos pa nos sigui tene na Jesus. Cu Dios bendiciona bo. Yahweh meinta nos tin tambe nos ke duna un palabra di bon bini na Tyron y Taima. Dios bendiciona bosan. Welkom serka nos. Nos ta konfia di sigui mira boso kara. Nos sa ku Taima ta studia na Merka. Nos kontentu di tin bo bek. Tambe nos Savirtje, welkom bek tambe p'e temporada aki. I nos ta yama boso un bon bini dushi tempu akinan. I ku nun bia mas nos ta spera di mira Tyron sigur serka nos mas bes. Awe meinta. Segun ku nos ta bai kanta un alabansa, mi ke yama dilanti tur di nos ku tin un situashon den nos bida òf un persona den nos bida ku bo ta bisa, Dios ta bisa nos pa nos pordoná, Dios ta bisa nos pa nos tin e miserikòrdia, Dios ta bisa nos pa nos tin e kurason ei manera e ku ta kla pa pordoná, kla pa mustra e amor. Yahweh meinta si bo tin un situacion den bo bida bai experencia algo cu bo ta bisa, Señor mi ke pa bo yuda mi pa mi pordona. Pasobra mi sa cu no ta facil. Ora cu e carni pica, ora cu nos sinti, ora cu nos ta mira e persona of nos ta corda riba e situacion, mi sa cu e no ta facil. Pero mi sa ku Dios ta hasiel e posibel, sí. Ku e bisa nos den su Palabra ta pasobra e por. Anto ora e bisa nos den su Palabra, tal bes nos mes no por riba nos forsa, pero nos por sí ora e hasiel e pa nos. P'esei awe meinta, si bo tin un situashon, un persona ku bo ta bisa, Mi ke pon'é dilanti Señor, mi ke pa Señor yuda mi pa pordoná. Mi ke pa Señor duna mi e kurason ei ku ta kla pa pordoná, un kurason miserikòrdioso, un kurason ku por mira hende ku e bista ku Dios ta mir'é, un un kurason ku ora hende hasi bo algu ku despues di e doló bo por bai serka Señor, Señor ranka e doló aki, ranka e doló aki i yuda mi pa mi por hasi loke ku abo ta bisa mi. Yahweh mi hinta mi ke duna oportunidat na kada un persona ku ta bisa, Señor, mi tin e situashon aki, mi tin e sirkunstansia aki, hende a hasi mi daño, pero mi ke pone dilanti bo trono di grasia, Yahweh mi hinta. Mi ke pa bo yuda mi pa mi ranka e situashon aki fo'i mi kurason, fo'i mi mente, duna mi un kurason limpi, duna mi un kurason puro, un kurason ku ta stima. Un kurason ku ta pordoná, un kurason yen di miserikòrdia, un kurason yen di amor ku por surpasá e doló i ku nos por ta mas i mas manera nos Señor Kristu Hesus. Segun ku nos ta den e alabansa, laga nos bini dilanti na Señor su trono di grasia, kaminda ku nos por haña tur loke nos tin mester i nos por entregá tur kos na dje. mainta esnan ku ke kompañá mi na rudia. Sinti bo liber pa hasi esaki. Otronan mi ta pidi pa nos lanta para dilanti e presensia di Dios asina grandi ku nos ta sirbi. Tata Santu, Dios di amor, awe mainta nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku bo ta meimei di nos. Danki Tata Santu ku abo ta un Dios ku ta stima nos ku un amor eterno. Ku bo amor, Señor, no ta bira ménos apesar di nos fayonan. Danki Tata Santu ku abo kada dia ta mira nos ku wowo di kariño. Kada dia di nobo, Señor, bo ta pará ku brasa habrí ta wara nos pa yega serka bo. Yahweh me hinta, Tata, nos ta bini serka bo. Ku kurasonnan arepentí. Ku situashonnan, Señor, ku ta tasando situashonnan den nos bida ku talbes tin nos mará, ku ta tene nos, Señor. Hendenan ku hasi nos daño, Tata. Pero awe meinta, Señor, Bo ta mira tur esnan ku a bini dilanti, ku ta pidi Bo pa abo ranka e situashon aki for di nan mente. Ku ta tasando abo por ranka e sintimentunan, Señor, ku nan ta sinti for di nan. Ku abo, Señor Dios, por transformá. Ku abo por renobá, ku abo Tata Santu por duna nan kurason nobo, por duna nan un kurason limpi. Ku Tata Santu, bo por yuda nan pa pordoná esnan ku hasi nan daño, Señor. Tata Santu, abo konosé kada un situashon, abo konosé kada un persona, abo konosé kada un sirkunstansia. I awe meinta, Tata Santu, nos ta pone kada un dje sirkunstansianan aki bo dilanti, i nos ta pidi abo, Tata Santu, pa bo intervení, pa bo hasi loke ku abo so por hasi, pa bo obra, Señor, i ku abo, Señor Dios, por liberá nan. Pasobra, Tata Santu, nos sa ku esun ku abo hasi liber ta liber di bèrdat. Nos sa ku esun ku abo, Señor, ora ku bo drenta den e situashon ku abo atendé, ku bo atendé di tal manera, Señor, Ku nos lo ta liber. P'esei awe mi hinta, Señor. Kada un dje sirkunstansianan aki un bia mas nos ta pone den Bo man. I nos ta pidi Bo, Señor, pa abo obra Bo pas den kada un dje rumannan aki. Obra Bo amor den kada un dje rumannan aki. Laga ku, Señor, Bo miserikòrdia por abundá den kada un kurason awe mi hinta. Ku kada un kurason, Señor, por konsiderá e otro mas importante ku e mes. Ku kada un di nos, Señor, por mira nos próhimo manera ku Abo ta mira e, Señor. Ku Tata Santu, apesar di fayonan, pero pa nos por para ketu na nos fayonan tambe, Señor. I ku Señor Dios, nos por mira e loke ku e hende hasi i nos por pordoná. Awe meinta, Señor Dios, nos ta pidi Bo pa Bo pordoná nos kaminda ku nos a peka kontra Bo. Pasobra kada dia nos ta peka kontra Bo, Señor. I awe meinta nos ta pidi Bo pa Bo laba nos ku e sanger di Hesus. Purifiká nos, pordoná nos, Señor, i duna nos e abilidat di e loke ku abo ta hasi pa nos, e pordon ku abo ta duna nos, pa nos por hasiele pa otronan tambe. Awe mehinta, Señor Dios, nos ta entregá tur kos den bo man. Nos ta entregá bo kada un di sirkunstansianan aki. Nos ta entregá bo kada un persona. Nos ta entregá bo kada un dolor, kada un sufrimentu. I nos ta pidi abo, Tata, tuma kontrol kompleto. Tuma nos kurason, tuma nos mente, tuma nos pensamentunan, Señor. Transformá nan, Señor. Tuma tur e dolor i transformá nan pa goso. Transformá kada un pensamentu pa nos tin e pensamentunan konforme nos Señor Kristu Hesus. Yuda nos pa nos por kana manera ku E a kana, pa E por stima, nos por stima manera ku E stima, i ku Tata Santu nos por pordoná manera ku E a pordoná. Awe meinta, Tata Santu, nos ta entregá tur kos den Bo man, i nos ta yama Bo danki, Tata. Danki Señor pa loke ku bo ta bai hasi. Danki Tata pa loke bo ta hasiendo n'e momentunan aki den kada kurason. Danki Tata Santu pa loke ku bo a hasi pa nos den pasado. I danki Señor pa tuma kontrol di kada un sirkunstansia, kada un situashon. Awe mi hinta Señor Dios. Nos sa ku abo tin tur poder. Nos sa ku abo ta papia so bo mester papia i kos ta sosodé. P'esei awe mi hinta Señor, nos ta yama bo danki pa loke ku bo ta bai hasi den bida di kada un dje rumannan aki. Danki Tata Santu pa bo amor eterno. Danki pa bo amor inkondishonal i danki pa bo pordon Señor. Danki Tata Santu ku nos tin abo. Danki ku abo ta nos Dios i danki Tata Santu. ku nos por yega serka bo. Di bèrdat abo ta Alfa i Omega, abo ta komienso i fin, i no tin niun manera abo, Señor. No ta eksistí un Dios manera abo. Abo Tata Santu ta nos Dios, i abo, Señor, ta esun ku ta bai restourá kada un kurason awe mainta. Abo ta esun, Señor, ku lo bai obra den kada un kurason. Danki pa bo presensia un bia mas, Señor. Danki Tata Santu pa loke ku bo ta hasiendo na e momentunan aki. Nos ta duna abo tur e gloria. Nos ta duna abo tur e honra, Tata. I danki, Señor, pa kontestá tur e petishonnan ku a drenta awe meinta. Tur esnan, Señor, ku a pone nan hogar na bo dilanti, ku a pone nan matrimonio, nan familiaresnan bo dilanti. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa loke ku abo ta bai hasi pa kada un di nan. Glorifiká bo nòmber, Señor, atraves di loke ku bo ta bai hasi. Glorifiká bo nòmber atraves di e kurasonnan transformá ku lo bo ta bai duna kada un awe meinta. I laga ku Señor Dios nos por duna testimonio di loke ku abo a hasi pa kada un di nos. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki un bia mas p'e Dios maravioso ku bo ta. I danki pa bo presensia den e sala aki. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen y amen. Danki Jesus. Danki pa bo presencia. Danki Tata pa tur loke ku bo ta hasi pa kada un di nos. Danki Señor. I na e momentonan aki nos yega na e parti di ofrenda. Señor, Señor su palabra ta bisa, Laga kada un hasi manera el a proponé den su kurason, no kontra su gustu òf obligá, pasobra Señor ta stima esun ku ta duna ku alegria. Awe meinta, si Señor a pone riba bo kurason pa duna un ofrenda pa su kousa, mi ta yama e enkargadonan dilanti. I nos ta rekohé e ofrenda segun ku nos ta yama Dios danki pa tur loke ku el a hasi, yama Dios danki ku el a proveé pa nos, yama Dios danki pa kada un bendishon i yama Dios danki ku e ta bendishoná nos mas ayá di nos pensamentunan. Corazon yen di gratitud. Nos ta bin. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo. Pa yama bo. Masha danki pa tur locual cu bo a haci pa nos. Duna bo alabansa y adoracion. Corazon. Un corazon yen di gratitud. Nos ta bin. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo. Pa yama bo. Masha danki pa tur locual cu bo a haci pa nos. Duna bo. yama Dios danki, laga nos lanta para i gradisi Señor pa tur loke El a hasi pa kada un di nos. Tata Santo nos te ama bo danki. Danki pa tur loke ku bo a hasi pa nos. Danki pa proveé pa nos. Danki pa bo bendishonnan. Danki pa kuida nos. Danki pa protehá nos. Yahweh meinta di un manera speshal nos ta yama bo danki pa bo ofrenda. Danki Tata pa kada un ku bo a proveé p'e. Danki pa kada un ku a duna. Danki Tata Santu pa e manera ku lo bo guia nos pa nos usa e ofrenda aki pa sigui engradesé bo Reino, pa trese e Evangelio i presentá abo, Señor, na kada un ku tin mester di bo. Nos ta yama bo danki Tata Santu pa loke bo ta bai sigui hasi pa kada un di nos. Bendishoná E kongregashon grandemente proveé pa kada un, duna kada un abundantemente, Señor, i laga ku Tata Santu kada dia di nobo nan por mira ku goso riba loke ku Abo ta hasi pa kada un di nos. Danki nos yama Bo Tata un bia mas den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki Señor pa tur kos. Nos ta den e un di e seizoennan, un di e tempunan di ai pa hopi hende, e tempu di mas dushi di ai, e tempu di Pasku, Aña Nobo, e tempu di fiesta aki, segun nos ta selebrá i nos ta yama nan dianan di fiesta. Lei puntra bo be meinta, kiko nos ta selebrá? Kiko realmente nos ta selebrá? Un hende ke bisa mi be meinta papia ku mi. Kiko nos ta selebrá? Nasementu di Kristu. Si, pero pero nos ta fiesta, nos ta selebrá algu. Kiko nos ta selebrá? Ku Kristu a a bini. Aha, aha. Pero ki nos ta selebrá? Nos ta selebrá ora e anunsio a rosí na e angelnan, òf na Maria, el a bisa asina aki, Lo bo duna yu, duna lus na un yu hòmber, I su nòmber lo ta Hesus, pasobra e lo salba su pueblo di nan pikánan. Pasobra nos a selebrá ku a nase e Salbador di piká pa rekonsiliá nos ku Dios, i Dios den Kristu ta pordoná. Bo sa ku nos ta selebrando pordon divino? Nos ta selebrando ku Dios a manda su Yu komo ofrenda pa piká, Pa pago pa piká ku ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterna. Ke men, Dios tabata rekonsiliá ku hende. Piká a separá nos di Dios. Piká hiba nos ta pèrdishon, ma Dios ta manda Hesus komo e brùg pa rekonsiliá hende bèk ku Dios. I ku nos por tin salbashon den Kristu Hesus pa pordon di piká. Ke men, Hesus a bini komo ofrenda pa piká, pa pago di piká, i Dios pordonando hende den Kristu i rekonsiliando ku hende pa medio di Kristu. Ke men, nos ta nos ta selebrando rekonsiliashon i pordon. P'esei mi no por keda sin papia obviamente di e tema, e poder pa pordoná i laga los. Pasobra Bijbel ta bisa nos tambe, Dios tabata rekonsiliando su mes ku mundu den Kristu, pero a duna nos tambe e ministerio di rekonsiliashon. Ke nos ta selebrá ku Dios a pordoná, esei nos ta selebrá, e blessing ei nos ke. Pero mi ta puntra hoy meinta, bo por haña e blessing aki di pordon divino ora abo ta kana den bo kurason yen di rabia, yen di odio, falta di pordon, amargura, rabia, sed di vengansa, falta di pordon? Bo sa bo por mes hinter e seizoen aki su proposito si bo ta pega den rabia, odio i falta di pordon. P'esei awe meinta e poder pa pordoná i e poder pa laga lòs. Señor, papia na nos kurason awe mainta i riba tur kos hasi bo trabou den nos. Pasobra e poder aki no ta di hende. Ta bo a pordoná nos den Kristu i por duna nos e ministerio aki i poder pa pordoná. Have thine own way in this place. Bo a bisa nos ku bo a bin pa duna libertat n'esnan oprimí, libertat esnan esklavisá. Den e nòmber di Hesus. Amen. Laga mi definí awe mainta e palabra pordon segun nos dikshonarionan. Pordon ta e desishon òf eskoho di un hende pa liberá lòs òf separá esun ku a ofendé nos for di loke el a hasi. Ok? Ta e desishon di separá e hende, separá e ofensor for loke el a hasi nos. Mi bo komprendé mi bon. Ku otro palabra, hende a hasi bo un daño. Bo sa ta difísil pa bo pordona un daño. Pasobra un daño meresé kastigu. Un ofensa meresé kastigu. Dus pordon en realidat ta e abilidat di por separá e hende for di e daño ku el a hasi mi. Mi lo bisa, pero kon te hasi mi e daño tòg? Mi lo bisa, pero kon ma te hasi mi e daño? Kon mi ta separ'é for di e daño? Laña puntra bo e meinta. Bo Yose ku e mala mucha. El a desobedesé bo. Bo ta mata bo yu, tir'é afó, etsetera. Destruié, bis'é mi no tin nada di ber mas ku bo. Bo ta straf'é pa e kos di malu ku el a hasi, pero bo ta stim'é. Ke mi kiba hasi? Ba separá su akshonnan for di dje. Bo ta ei? Ke mi su ak, bo a dun'é straf pa e akshon, pero bo no tira bo yu afó. Tòg? Bo ta stim'é? Ke men di pordon ta ablei por separá. Ta e desishon ku nos ta tuma pa no keda tené na loke e hende hasi nos. Laga mi repetí. Ta e desishon pa no keda tené mará na loke e ofensor, e hende, a hasi nos. Ta e desishon pa laga lòs, pa laga bai, pa laga liber Loke e hende hasi pa nos, i hopi bia laga e hende tambe den libertat. Dus abilidat e desishon di no keda tene na e persona òf tene na kurason e kos robes ku e hende ei, e persona ei a hasi nos. Awor, mesora el a pensa, Bo ta mira kon mi ta si pordoná un hende ku a hasi mi tantu daño? Daña mi nòmber kisas, daña mi reputashon, destruí mi for infansia, abusá di mi, traumatisá mi, ku awe mi ta un hende heridá. Kon mi ta hasi pordoná hende ku hasi mi daño? Na promé lugá, laga mi bisa ku loke pordon no ta. Pordon no ta nifiká ku nos ta aprobá ku loke hende a hasi ta bon. Pordon ta nifiká ku nos ta minimalisá loke hende a hasi. Ok? Pordon no ta nifiká ku ora bo por ku e persona tin rason, pasobra nos tin kon mi ta hasi pordon'é? Mi pordon'é komo si fuera mi ta dun'é forsa, komo si fuera mi ta lag'é sa ku loke el a hasi a hasi mi daño. Ok? Ku otro palabra, mi no tin e pensamentu si mi un mito e ta, si mi pordon'é ta komo si fuera mi ta dun'é rason òf mi ta aprobá ku loke el a hasi no a hasi mi daño. No, asina pordon. Ok? Pordon no ta nifiká tampoko ku bo a lubidá loke a pasa. Pasobra e bèrdat, nos ta sinsero, si un hende a kòrtá bo, un hende a heridá bo, bo tin un sikatris asina di ki ta sangra, kon bo ta hasi lubidá? Posiblemente si bo a un Alzheimer avansá so bo por lubidá, pero si no, bo no por lubidá. Laga nos ta kon sinsero, ke men pordon no ke men lubidá tampoko. Pordon ta nifiká tampoko ora mi pordoná ku mi ta débil, ku mi ta swak, òf ku mi ta rekonosé ku ta mi a faya. Pordon ta nifiká ku nesesariamente ku mi ta swak, mi ta débil. Nos tin miedu di pordoná, pasobra pordoná ke men keda kere. So pa dje el a hasi mi daño, heridá mi, anto ami ta bai pordon'é. E mes lo puntra bo, Nta kier ku kensa aki? Ke e no ta bisando ku bo ta swak ni débil. Pordon ta otro. Bo sa dikon pordoná? Bo no ta pordoná, by the way, pa e hende. Bo ta pordoná pa bo mes. Awe mente mi ke tur ku ta skucha tambe tema ku ta importante. Hopi hende ta ni bin e tipo di temanan aki pasobra nan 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 no ke ni laga lòs pasobra bo tin bia ta komo si fuera nos mester mantené e rabia ei pa nos por sigui dilanti. Mi mester mantené e odio pa mi sigui dilanti. Guess what? Ku pordon bo ta hasiendo bo mes e fabor. Bo no ta pordoná pa hende. E bendishonnan di mas grandi ta abo ta risibí nan. E benefisio di pordon no ta e hende, ta abo ta wòrdu bendishoná, ta abo ta wòrdu hasi liber, ta abo ta kana den viktoria. Bo ta pordoná pa bo mes. Den e nòmber di Hesus. Wak kon Den Bijbel, San Mateo sinku, versikulo 23 i 26, bo mira kiko ta pasa ora bo disidí di pordoná i laga lòs. Ma San Mateo sinku, versikulo 23 pa ku versikulo 26, O Dios, papia awe meinta ku di bèrdat, pasobra bo sa nos tur tin bia hende nos mester pordoná, nos tur tin a hasi nos daño. Un tin hende, i tin bia komo hende e ta difísil. Nos tin di rekonosé, pero awe meinta nos papia di un poder ku no ta di hende. I ta mi orashon ku awe ken ku sali skucha sali ku un poder pa hasi kos ku no ta di hende. Den buki di San Mateo kapitulo sinku vèrsikulo 23 te ku 26 Hesus ta bisa asina aki, for dje lepnan di Hesus. P'esei pone riba pantaya patras pa mi tambe por les'é di patras, Romain Chomar, make sure ku nan pone pantaya patras tambe pa mi, si. P'esei. Ora si bo bai presentá bo ofrenda na altar, ok, bo a bini pa bo bin yama Dios danki, bo a bin pa buska forsa, grasia, bo a bin pa pa bendishoná Señor su nòmber. Den e seizun aki, bo a bin pa risibí e bendishonnan di e seizun aki. Bo a bin pa risibí pa eso, bo a bin pa hasi pa ofrenda na altar. Bo a bin pa hasi orashon pa risibí di Señor. Bo a bin den e tèmpel, den e kas di Señor. Ok? I ayanan bo kòrda ku, skucha bon, bo ruman tin algu kontra bo. Ku otro palabra, bo ruman tin un problema ku bo. Bo ruman a faya ku bo. Bo ruman tin algu kontra bo. Versíkulo 24 ta bisa asina aki. Verso 24, Laga bo ofrenda para. Ke men e ta bisa ku otro palabra, tin bia asta bo orashon, si bo a bin pa resa i bo ruman tin algu kontra bo, Señor ta bisa, kasi pousa un momentu den bo orashon. Laga bo ofrenda ayanan dilanti altar i bai rekonsiliá, drecha asuntu ku bo ruman promé i despues bini i presentá bo ofrenda. Versíkulo 25. Vers 25. Pura drecha asuntu ku bo atversario, miéntras ku bo ta huntu kuné na kaminda, pa bo atversario no entregá bo na hues i hues entregá bo na ofisial i bo wòrdu tirá den prizòn. Versíkulo 26. Di bèrdat mi ta bisa boso, lo bo no sali for di ei aiden te ora bo paga di laste un sènt. Señor ta bisa bo meinta ku otro palabra, si bo ke wòrdu bendishoná, Si ke bo wòrdu si liber, si esun ku ta benefisiá di bèrdat di pordon ta bo mes. Bo sa, den e tempu un tempu ku hopi di nos ta saka shushi gròf pone pafó, kos ku ta okupá espasio ku bo no tin mester di dje mas, ku no tin uso mas pa nan, nan ta okupá espasio di kos tan bon, bo ta buta nan pafó, bisa selikòr Bai ku nan. Awel a bisa bo, odio, rabia, falta di pordon ta okupá lugá importante ku ku bo tin mester pa otro kos. Permití awe mainta e selikòr di shelu, e poder di Dios limpia, ranka, saka tur loke no ta di dje i hasi bo liber den e nòmber di Hesus. Aleluya! Señor hasié pa bo pueblo awe mainta. Ke men di Señor ta bisando ku ora abo pordoná, bo ta habri portanan pa Dios bendishoná bo, pa bo risibí for di altar. Ora Hesus a siña nos resa tempu, ta kòrda ke a ta bisa nos? Nos Tata ku ta na shelu, ok, bo nòmber ser santifiká, laga bo reino bini na nos, bo boluntat Sa sosodé, sosodé den shelu i riba tera. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debenan. Señor ta bisa wak, Mi ta kla pa bendishoná bosnan. Duna boso e pan di kada dia. Laga mi reino bini. Pero, ta nesesario pa Señor pordoná nos debenan. Pero escucha e palabra ku ta sigui, Meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. Palabra di Señor. I e pueblo di Dios ta bisa, Amèn. Ta por esei mi sa bo mainta, bo no por ni resa efektivamente na Dios, haña forsa, haña tur loke Dios tin pa bo, miéntras den bo kurason tin rabia, Odio, sed di vengansa, amargura, bo relashon ku Dios, bo poder di orashon lo wòrdu tremendamente limitá. Rason tin bia di kon nos ta resa hopi asta sin risibí nada, pasobra e kondishon pa Señor tende pa e rekompensá bo, duna bo un regalo, un ofrenda di gratitut, e no t'ei pasobra nos no ta kla pa nos pordoná. Dus awe mainta, bo sa kuantu bes Hesus a bisa hende tambe bo komprondé tin blessingsnan ora bo pordoná. Bo ta kòrda kuantu bes Hesus a bisa hende, Bo pikánan ta pordoná. I ora bo pordoná, bo ta kurá. Bo sa kuan Hesus a bisa hende, Bo pikánan ta pordoná. E no a bisa nan sea saná, i nan a kura. Ke mi ke bo komprendé awe mente ku pordon di piká ta hiba bo asta na sanashon den e nòmber di Hesus awe mente. Tin hopi hende enfermo asta físiko, mental, emoshonal pasobra den nan tin un veneno, un vírus, un bakteria mortal yamá falta di pordon, hasiendo nan inmensamente malu. Ke mi awe mainta, kuantu bes nos a bisa ku pordon ta du trese sanashon, ok, e ta trese healing. Pero tambe e ta duna bo. Liberashon. Bo sa Hesus su promé mensahe riba tera? E ta kuminsá e di, Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungí mi pa prediká libertat na esnan ku ta mará, na esnan sklavisá, na esnan ku ta tene na kosnan ku nan no por lòs fo'i dje. E di, M'a bin pa duna libertat na esnan oprimí. M'a bin pa hasi siegunan mira, i m'a bin pa proklamá e aña agradabel di Señor. I di ku otro palabra, mi ke kambia bo lamento, bo rabia, bo tristesa den goso i alegria. Pero despues di sosodé, mi tin di hasi bo liber di kosnan ku bo ta mará na dje. Yahweh tin tantu hende mará. Laga mi sa bo e mei di pordon ta bini na bo liberashon. Laga mi sa bo, tanten bo tin rabia, odio, set di vengansa riba un hende, bo ta mará na e hende ei. Anto den un senti e hende ta mará bo tambe. Bo ta ei? Bo ta mará na e hende ei. I nos konosé e hende ei ta mará bo di bèrdat. Ok, hopi bia dus e ofensor ei bo ta libra bo mes. Ok, wak, hopi be bo ke pag'é ku rabia, bo ke pag'é ku odio, pero realmente bo ta kortando no bo mes. Keme ora bo disidí i ta un desishon, no ta un sintimentu. Ta p'esei bo tin di wak e benefisionan, wak e dañonan ku falta di pordon ta hasi i wak e blessingsnan i tuma un desishon. Pordon ta un desishon mas ku un sintimentu. Pasobra un sintimentu ta bisa bo over my dead body, pordoná ken? Bo sa kuantu sla mi a haña? Bo sa kuantu kòrtá mi a haña? Bo sa kuantu mi ta sufri te awe pa motibu di e whatever e ex ei of e demonio ei, mi sa ki nomber bo tin p'e awe, bo ke ni su nomber bo ke tende. Oh, ku tin bia hasta li butando, hasta bo yunan ta sufri. Pasobra si bo yu di pas'é na hasi bo daño ei, e yu ta soportá bo. Bo ta ei? Bo ta kere ta wega? Tin mucha tende komo pas'é bo tata of bo mama, mi wetá bo ainda mi ta mi ta mir'é, mi ta mir'é demonio. Anto spesialmente ora esei sierto koko parse bo ta ei ku movimento, ok? Ke men di e ta libra bo di negativismo, e ta libra bo di e ofensor, bo ta pega na dje ketu bai. Bo no para tantu tempu tin rabia, odio. E homber tin su bida, e muher tin su bida, e a banda si bo bidaño. Ata bo ta yam'é puntr'é, ta zundr'é, a koba su mama puntr'é ku ken. Ey ruman, bo a ripará? Bo bo ta tene na ke ta bai na dje? Bo no ta liber? Bo sa dikon hopi hende soltera ku relashonnan a kaba no pa un hende nobo? Pasobra nan ta kasá, mará, ketu bai ku rabia, odio, ta p'esei nan bo ta liber. Piká bèrdat, bo sa? Si bo no ta liber, ha? Si no bo no ta liber, ha? Ok, ke men di, hopi be nos ta wòrdu librá tambe di negativismo, sintimentonan tóksiko. Awe bo papia mes, komo médiko di kasi trinta i piko aña, nos sa efekto di falta di pordon ku ta kousa strès, preokupashon, rabia, odio, ta produsí veneno den kurpa di hende, oumentá bo nivel di adrenalina, noradrenalina, kortisòl, kosnan ku nos sa ta íntimamente asosiá awe bidanan di strès, preokupashon, kargá ta asosiá ku malesanan króniko di kurason, preshon, suku, Kanser afektá bo imunidat, ki bo no tin nada di gana ni ku bo físikamente. Kuantu bia bo ta bai bisa mi ora bo tin sinti bo mal, bo ta bai dòkter, tur kos ta bon, tur tèst ta bon, pero bo sinti bo kompletamente un desa, bo tin ra, un bia e ta sinti nos asta malu físikamente. Oumentá bo chèns di malesanan króniko, kanser, malesanan outoimmune ku awe nos ta puntrando dikon. Nos usa di kon malesa autoimmune, SLE. Hopi malesa awe ta parse bira no autoimmune. Anto pensa e palabra autoimmune ke bini di ku bo kurpa mes ta forma antistòfnan kontra bo propio sèlnan. Bo ke pensa ta dikon? Mi ke lans'é komo un teoria. Kuidou ku hopi malesa autoimmune no ta kousá pasobra bo ta kontra bo mes. Ku otro palabra, ora bo tin rabia otro, Bo, segun bo bo rabia ta dirigí kontra un hende, pero bo ta kontra bo mes, mi ruman stimá den Cristo. Bo ta hasiendo daño na bo mes, ok? Ku otro palabra, e no ta yuda bo ku nada. Mi nan por bisa un bia kaba, ta komo si fuera bo sa rabia, odio, sed di ven, tur e kosnan aki ta veneno nan ta. Pasobra nan ta mat, nan ta destruí. Pero bo ta bebe e veneno aki, anto segun bo, e veneno ta pende ya. Bo ke pa e veneno di falta di pordon, bo ke pa e hende muri. Anto bo ta glòk, glòk, glòk ta bebe bo veneno pensando ku e ta muri. Guess what? Bo ta bende, ta bo ta muri. Stòi bebe veneno awe mainta. Pasobra e hende no ta muri, tin miedu ta haribu. Ora bo yama zundra, e ta bisa e pareha nobo, bo mira dikon mester separa fecha loke, su kabenta ta bon. Bo ta Bo a komprende dikon mi mester a divorsiá? Nan ta nan ta haribu. Ata e lo awor awor ey dushi awor mi ta komprende bo. Oh un hende un baño, bo ta komprende? Bo ta rabia zundra, ta un loko, su kabenta ta bon. Bo ta Ke mi hopi bia e kosnan aki bo no tin nada di gana, bo no tin un balor agregá, ok? Bo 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 ta hasta pèrdè e kontròl, bo sa ferfelu ora ora bo ta mará di kosnan aki no, en bes di abo kontrolá bo emoshonnan, nan ta kontrolá bo. Dus en bes di abo kontrolá rabia, amargura, nan ta kontrolá bo. I ai di un hende ora amargura, rabia ta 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 kontrolá bo. Bo sa kuantu hende awe ta será den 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 Bon Futuro skuchando mirando awe mainta den den SDKK? Paso simplemente nan no por a kontené e rabia, nan no por a kontené e odio i awe ta yora kuater kuater ta ke a pasa. Paso e kos aki en bes di abo kontrolá nan a lo largu nan ta dominá bo i kontrolá bo i venená bo. Hasi bo mes un regalo awe. Básicamente mi a basta perde bo autoridad riba bo bida, pasobra ta nan ta controla bo. Y nos sa mentalmente, emocionalmente, den tur sentido e ta afecta bo. Ok? Y pa un papia mes, spiritualmente tambe, e ta hasta afecta bo relacion cu Dios tambe. Bo no por biba ku rabia, ku odio, negativo i ta asina bon ku Dios. Ok? Dus awe mainta e ta importante pa bo komprende dikon pordoná. Bo ta kibra kadenanan tambe. Por eso Hesus a bisa tambe gewoon, M'a bin pa duna libertat. Bo ta kibra kadenanan ku ta stroba bo di avansá. Miéntras bo ta mará na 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 loke a pasa, no? Bo ta bibando den ayera, ruman. I si bo biba den ayera, loke a pasa, bo no por biba den awe. Bo no por mira loke tin bo dilanti. Tin di nos asta, Dios a libra bo, no, di bainanan. Dios a libra bo di demoño. Dios a libra bo di hende ku ta ku ta pa un tempu el a permití den bo bida. En bes di bo move padilanti den libertat, den portanan habrí, bo ta para ketu bai na portanan será, porta di maldishon, portanan di destrukshon, ta para ta grita, ta zundra, ta koba mama i fo. Den e nomber di Hesus awe, bira lomba for di portanan será i wak loke Dios tin padilanti pa bo, den e nomber di Hesus. Sa ta tin hopi nos be, bo ta keda mará na persona ku hasi bo doló. Anto ta importante pa nos por haña sanashon, kibra e kadenanan aki. Falta di pordon ta kadenanan. I bo sa e ora ei Dios por habri portanan nobo pa bo. Bo a ripará hopi bia, bo sa, lei mi bisa esaki, si un hende sali for kualke relashon, mi ku ehèmpel di pareha den e kaso aki, Bo sa ku si bo no a kaba di kura, anto kura signifiká básikamente di bo herida ku bo a pordoná, ku un dia bo a laga lòs, un dia bo a dera loke a pasa ei, oke, bo a dera loke a pasa. Bo sa ku si bo no pordoná i bo tin tur na rabia, odio kontra un èks di bo, bo sa bo no ta kla pa un relashon nobo? Bo sa dikon tantu relashon di dos i tres kuater ta frakasá? Pasobra ta hende heridá ta bai i e promé kos ku nan ta hasi heridá, mancha, infektá e relashon nobo ei. Anto kidou pasobra hopi be abo ku ta bula den mes ora, bo ta bula riba dje, bo ta kere un kos pa otro, abo ta bira víktima tin bia di e hende ku no a kaba ku deal ku su asuntunan ei. Laga mi ripití, no bula drenta, bai mira e sali ku su pareha, bai tur na rabia, tur na odio, no bula drenta den. Pió, tin bia ta hasta usa bo. Laga mi mustr'é ku mi ta keda mi so. Laga mi mustr'é ku mi tambe por un hende. Ruman, warda bo kurpa. Warda bo kurpa. Bo ta tende? Kura bo mes promé. Be healed. Ora bo ta saná, no Dios ta habri portanan nobo pa bo. Si no bo ta kla pa kousa herida na otronan, herida bo mes atrobe un di dos bia, un di tres bia. Si bo no ta kla tin mas otro bira víktima di bo kosnan. Tin bia no wincho ta bai a sla di win. Bo ta ei? Ha? Ken si bo no a kaba di kura? Ken bo tin di kura un kaminda? Bo tin di kura un kaminda? Di mi tabata kla pa infektá otro hende ku bo ku bo ku bo ku bo ku bo heridanan. Ah. Mientras ku ora bo ta kurá, bo ta habri porta pa kosnan nobo. Tin bo ta habri porta pa kosnan ku Dios ke mustra bo. Tin bia Dios ta manda bon kos ban di bo, pero nan ta pasa bai esaki pasobra bo ta di focus ketu bai riba loke a pasa. Anto tin bia bo ta puntra asta ta ki bo a perde? Tin bia bo ke puntra asta ki bo a perde? Tin bia tin hende ta yora ta zundra ra mi puntra mi ta kòrda mi a puntra un dama un bia bo sa tambe mi ta kòrda el a kabesa fin un relashon di tur nan abuso maltrato pero e ta rabia tin odio. Mi di un dia, Contame kico realmente bo a perde. Amo tabata tra, te ta cria amo, coe su auto. Mi di cune, E no ta ten amor. Mi di, Kico bo a perde, mi shon? Anto bo ta pega na rabia, Kico bo a perde? Bo ke lanta ariba cuminsa alaba Dios? Tin biaha no cuminsa alaba Dios ke el a saca cierto cos fe den bo bida, den nomber di Jesus. Awe mainta. Ma tin bia si bo no bo no ta kla bo no ta kla pa rela kosnan nobo. Mi a bisa bo tambe hopi hende no ta soltera pasobra nan a pone niun hende. Pasobra bo ta mará na rabia, bo ta kasá ku rabia, kasá ku odio. Anto niun hende a lo largo bo ta bira un hende amargá gewoon pa infektá otro hendenan. Bo sa e ta habri porta pa relashonnan nobo. Pero e ta nifiká tambe bo relashon ku Dios por bai na otro dimenshon. E tekst ku Ruman Rutsel a yusa bo mainta i wak Kolosenses tres diestres tambe a. Kimen ta importante ora bo bo ta habri porta pa kosnan nobo, bo ta habri porta pa blessingsnan nobo den bo bida, ora bo sera kapitulonan, ora bo sera kosnan asina aki. Ok, dus wak Kolosenses tres diestres ke ta bisa nos tambe, ke men asta spiritu, bo relashon ku Dios, laga nos ser sinsero, te ora mi ta puntra, mi no ta kaba komprende asuntu aki bon. Hende mi hasi den iglesia ruman, den misa, den iglesianan si, si nan ta kana bin esaki hende ta bin den un ruman di iglesia ku supuestamente su ruman den Kristu, e ta bin dje han aki banda, e ta bira techi aki banda, P'e nin wak den su kara. Mi ta puntra, ta kua Dios bo ta sirbi? Ta kua Dios bo ta sirbi? Ki mi ke bo komprende bo meinta ku bo relashon ku Dios ta siguramente afektá si ainda bo ta biba. Wak, lei mi sa esaki aki. E ta normal ku tur di nos ora sierto kosnan pasa pa un tempu kòrtiku nos tin rabia. Nos tin ser diferente. E ta normal. Ta pues Hesus a bisa tambe, rabia, pero no hasi piká. Pasobra tur reakshon normal ku bo ta rabia, ke el ku pensa ku bo no ta rabia, ku bo no por tin un momento ku bo ta frustrá, ku bo tin gana di grita, gana di dal, e ta normal. Ma tin un tempu pa tur kos bou di sol. Tin un tempu kòrtiku pa rabia, ma despues dje healing mester bin. Mi ta papia ora nos keda tene e kos na kurason. Nos ta drumi keda landa kuné. Siman ta pasa, dia ta pasa, luna ta pasa, años ta pasa, bo tin e kos na kurason ketu bai. Tin bia asta bo tin na kurason hende ka muri kaba, ku ta derá den nan graf, den nan mundu di felisidat e a banda. Bo ta ei? Bo ta eri? Bo ta kere? Bo sa kuantu bisa ainda kiko defuntu tal i ta danki Dios p'e ku ta ainda mi. Bo ta eri? Ta maldishoná hende wesu den den kelder. Bo ta eri? Ki movemento laga los pa bo sanashon spiritual. Pordoná otronan, Kolosensenan tres diestres, Boso soportá otro i pordoná boso, pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra un otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe hasi. Ke mini bo relashon ku Dios ta mehorá ora bo siña bo pordoná otronan. Pero no otronan so, pordoná bo mes tambe. Pasobra hopi nos tambe no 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 nos ta pordoná hende, nos no ta pordoná nos mes. Bo sa ke Señor a bisa bo? Bo pikánan, bo fayonan. Pasobra bebe nos no ta pordoná nos, nos ta pensa bebe te hende tin fayo. Masha tiki problema, masha tiki diskushon, masha tiki separashon ta 100% esun, 0% e otro. Hopi bia ta sinkuenta sinkuenta. Tin bia setenta trinta pero tiki bia ta 100% e otro hende i 0% abo. Ke mi konsiderá ku nos tambe ta hende ku ta faya. Ta p'esei bo tin di pordoná bo mes tambe. E Señor a bisa bo tambe si bo konfesá bo pikánan, E ta fiel i hustu pa pordoná nos tur nos pikánan. Awe mainta pordoná nos tin tin nos ta biba tambe amargura, nos ta bibando nos ta blame nos mes, nos ta nos ta bibando mi ta buskando e palabra, nos ta bibando remordimiento, nos ta kulpabilidat, Dios sa ta pa mi falta kiko, ruman pordoná bo mes tambe, pordoná bo mes, tin bia tienda bai laga bo mester a bai i bo ta kere ta bo falta, enfin buska i Señor ta bisa bo awe. Asta bo pikánan di mi. Ora nos a konfesá nan na dje, el a alehá nan leu fo'i nos. E di mi a dera den fondo di laman i nunka mas lo mi kòrda riba nan. I si bo Dios no kòrda riba nan, pakiko abo ta kòrda riba nan? I si hende kòrda bo riba nan, laga nan bai dùik ayabou den profundidat ku tanke bin ku nan riba, e karga ta di nan i no di bo. Pero ora Señor a pordoná bo, bo ta pordoná kompleto den Cristo Jesus awe mainta. Amen. Un pregunta práktiko awe mainta, pero kon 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 mi por pordoná? Mi a bisa for di prinsipio ta un desishon. Den e bida aki nos mester siña tuma bon desishon. Bo ta mira gewoon e pro i e kontranan. Bo a mira awe mainta tur e pronan di pordoná? Anto bo mira tur e desventahanan ku bo tin, sufrimentu di no pordona. Lógiko ta bisa mi un hende kab'é bon mester skohe awe pa pordona, si òf no? Ora bo pone balansa kon ku esei dam bin na banda di pordon. Un tin nada na banda di no pordona. Ok? Ke men e ta bin na balansa di pordona definitivamente. Bo mira e ventahanan un tin komparashon. Pero kòrda mi mente kòrda ku pordon na promé lugá no ta un sintimentu. Bo ta disidí di pordoná. Desishon. I bo sa si tin un kos ku Dios a laga pa hende semper pa disidí si, ha? El a krea nos liber. Ke mi ta bo desishon si di pordoná. I ora bo tuma desishon pa pordona, Dios lo duna bo fortalesa, ma e desishon si ta di bo. I bo no por bai tras di sintimentu akinan. Bo tin di wak tur e ventahanan, tur e blessingsnan, i djebando tur e maldishonnan ku bo tin, desventahanan, i skohe rasionalmente pa pordona i laga bai. E ta mas ku un sintimentu. Es mas, bo sa ku tin bia nos tin rabia Odio, sed di vengansa. Pero e sintimentu real ta tristesa. Lami, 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 lami drenta bira un tiki psicoloog tambe wei mainta, spiritual. Hopi bia nos ta manifesta rabia, odio, sed di vengansa, amargura, pero te paden aya bo sa ki bo ta sinti? Tristesa. Tristesa! I bo sa bo sa ki bo ke hopi bia di bèrdat? Pa hende bisa bo, Despensa, pordona mi, m'a faya ku bo. Bo ta wak mainta? Ke mi eigenlik bo deseo ta pa e persona ei tambe pordoná i wòrdu pordoná. Bo comprende? Ke mi hopi bia nos ta manifesta komo rabia, odio, pero deep inside bo ke rabia, ta doló bo tin, ta tristesa bo tin. Loke bo ke prende bisa bo, mas si bo hopi doló, ta duel mi loke a pasa. I ta p'esei tambe abo tambe ora hende bin serka bo pa pordoná, semper e ta ok pa bisa, I'm sorry. Tin hende bisa, e palabra no sali fo'i mi boka. Ruman, si I'm sorry no por sali fo'i bo boka, ta duel mi, por ta un kos ferfelu. Pasobra bo ta bisando tambe, si bo no por bisa, bo ta bisando shelu tambe, kon, si fo'i bo boka no por sali sa ta pordoná mi, ta kon bo pidi Dios si pordoná bo? Kon bo ta pidi Señor pordoná bo si fo'i bo boka no por sali fo'i bo kurason, Tata, o ruman pordoná mi? Ki mi hopi bia e no ta un sintimentu, ma e ta un desishon. Ta hopi mente ku ta hasi bo liber di bèrdat. Lei mi sa bo algu mas ku den tempu Dios a revelá mi. Bo no ta skuch'é kos aki hopi, pero bo sa pa pordoná un hende. Hopi bia, mira e hende ku a hasi bo daño ei komo un víktima. Bo ta pordon'é mas lihe. Lei mi sesnan aki. Sa bo kasá òf bo èks a maltratá bo den tur forma, bati, zundra, grita, palabra, un kantidat di kos. Anto bo a konosé, pero bo no konosé kon el a lanta. Ma un dia un tanchi a konta bo den kuantu kos el a pasa, kon su tata a bandon'é, kon el a pasa hamber, kon el a druma nochi sin kome, kon nan a batié, kon nan a abusá di dje, kos ku nunka e por papia, kos ku nunka e por konta bo di bèrgwensa, kos a pasa den, bo staba ta mira hende kompletamente otro? Kuantu bia bo a tende ora un hende a kometé un krímen, Ey, kue hende no, tir'é un kaminda ser'é na yabi, tir'é yabi na laman. Ma ora bo tende su historia, den ki el a pasa, den ki el fe unda el a bin, tin bia bo ta yora sam sam kuné. Rabia ta kambia den tristesa, doló. Ke mi hopi bia mira e hende a hasi bo daño, hopi bia e bèrdat, e hende a hasi bo tantu daño, ta víktima e ta. Ta p'esei Hesus por a bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Pa riba pa pordoná, bo, oh, oh, tin inspirashon awe mei, ta? Ora Hesus ta pordoná riba e krus, tende, ta ora ku Dios ta revelando. Ke el a bisa? Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa ke ta hasi. Ke mi hopi be, e nan si bo daño, nan bisa, Ta, e sa ke ta hasi, e sa ke ta. El a pasa den kosto ku e sa ni ke tin di hasi. Anto ora mira komo víktima tin bia di su mes abusunan, víktima di maltrato, víktima di falta di edukashon, e ta víktima di algu. Ta p'esei por hasi bo tantu daño asina ei. Pasobra por lo general víktima ku no kura ta bolbe forma mas víktima. Ke mir'é komo víktima. Loke yuda nos pordoná tambe hopi bia ta e ta un desishon, mira e persona komo víktima, wak bo sintimentu real ku ta tristesa i deseo, i by the way bo sa ku bo por provoká hende pa pidi bo pordon? Laga mi bisa esaki, bo ta yama e e e pareha ei, obviamente esaki ta e ta un mensahe pero e ta un teaching, e ta un Mi ta spera terapia tambe pa hopi ku ta mira i tende awe mainta. Skuch'é, kompartié ku otronan e mensahe aki. Bo bo mira un hende, bo yam'é. Su eigenlijk loke bo ke pa e bisa bo ta duel mi loke mi a hasi bo. Pordoná mi. Mi a hasi bo hopi doló. Ta esei bo ke en realidat, ha? E kisa bo drechi loke el a da, pero at least rekonosé bo a hasi mi daño. Mi ta puntra bo awe mainta. Bo yam'é kuminsá blase. Ey demoño! Yam'é e nòmber e maos ku bo por. Mand'é den kiko, bai kiko, bai kiko, bo mama, bo ta keda zunda, keda maldishon'é. Bo ta kere bo ta tende for di dje pordoná mi loke mi a hasi? Ma si bo bis'é bo sintimentu real, Mi tin hopi doló. Mi tin hopi tristesa. I te si bo ta sinti, Mi kurason ta kibrá. Mi ta yora tur dia. Mi no sa ni kon sigui dilanti. Mi bida awor profundamente afektá. Mi ta sufri hopi. Kasi mi no sa, tin ora mi no sa ki ki balor bida tin mas. Ki bo ta provoká hende pa bisa bo despensa, keda yora sam sam ku bo? Bo repará ki mi hopi bia. En bes di rabia, odio, bai na bo sintimentu real bo ta mira kon bo ta provoká hende pa bisa bo ta duel mi, ma si bo daño. Sorry, mi kier hasi mi bo drechi, pero at least rekonosé. Bai ripará ku rabia, odio ta traha nèt averechts. Ora bo pensa loke bo ke ta pende pidi bo diskulpa, ma ku bo zundramentu, bo insultonan, anto tin bia yama su señora nobo sin bèrgwensa, yam'é pei, òf mi sa ke, mi sa ki nòmber e muhé, mi no sa, òf e hòmber, en bes di bo zundr'é no. Bisa bo sintimentu na real. Bo tin bergwensa ta provoke pa bisa bo, ta duel mi. Ta duel mi. Papia semper for e posishon di mi, mi doló, mi ta sinti. Bo bo ripará? Bo papia di mi no. Bo ta provoká un hende pa konsiderá bo. Bo papia di bo, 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 e ta bira defensivo. E ta bira, e ta bira defensivo. Anto i nos ta bo ku palabra, mi hasta ku dede, bo, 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 bo. Guess what? E tin bira defensivo tòg. E ta bira defensivo, ke men di papia muchu mas di e posishon di mi. Kòrda ku nos tambe ta faya. I mester pordon. Tin bia nos ta pensa ku nos si ta bon, nos falta, ey, ken e perfekto aki den? Ta ken bo ta? Tin un señora, un meneer perfekto aki den hisa bo man un rato ki mi mira. Tin un? Tin un? Hisa bo man, hisa bo man. Kita bo man kita kai feo so so. Bo bo ta un mentiroso. Bo ne? Anto Señor ta bisa binse cu kurason sinsero. Ke men di, nos nos tur ta faya. Anto, dikon si hende bia mester pordoná bo tambe, mi tambe, dikon ami por pordoná otro? Kuantu bia ami a faya i dikon i si mi ta wòrdu pordoná, Dios ta pordoná mi. Ken ami ta? Mi ta para duru, sòri, mi no ta pordoná. Ken bo ta? Ken bo ta? Bo no ta faya? Mister Perfect of Mister Perfect. Perfect bo ta? Bai gaña baka yo. Tin? Pretende. Bai gaña baka. Manera bisa un caminda na e banda. Ay ay ay. Pa mi usa palabra di un un periodista ki bira famoso e dianan aki. Awe mainta. Resa honestamente na Dios. Pordon no ta fácil. Pordoná no ta fácil. Hebreo kuater djes kuater ta bisa nos asina aki. Hebreo kuater djes kuater, mi ta terminá un chis. Hebreo kuater djes kuater pa djes seis. Awe mi ta mester di poder, p'esei e tema ta e poder pa pordoná i laga lòs. Hebreonan kuater. Di djeskuater pa djeseis. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote, nos un abogado, ha? Kende a pasa dor di e shelunan, Hesus, e Yu di Dios, laga nos tene firme na nos konfeshon, ku nos tambe faya si ta bon pa nos tur konfesá. Vèrs diesinku. Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé nos debilidat. Ke mei mainta, Dios ta komprondé bo. E ta komprondé bo sintimentunan. El a mira den ki bo a pasa. El a mira komo bo a wòrdu gañá, traishoná, heridá. El a mira tur kos. El a mira kon loke hende a hasi afektá bo. E di, e di tin un ku por komprondé bo debilidatnan. El a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos, pero sin peka. Vèrs dieseis. P'esei, e ta bisa, vèrs dieseis, p'esei, p'e motibu aki, laga nos bini e trono di grasia. E palabra grasia ke men Dios por duna bo algu ku bo no meresé, un fabor ku bo no meresé. Dios por duna bo poder pa pordoná. Esei ta e grasia di Dios. Poder pa pordoná ku no ta di nos, nos no meresé, ma pa grasia, e por duna bo grasia. Ok, pa nos risibí misericordia. Ke mi ku Dios ta bisa, na promé lugá, mi no ta paga bo segun bo mes meresé, i bo tampoko no paga otro segun nan meresé. I pa nos haña grasia pa yuda nos den e tempu di nesesidat. Ke men di. Bo por bin serka Dios manera bo ta, Señor, mi mester di bo grasia, forsa i grasia pa pordoná. Anto bo mag bisa, Señor, di mi mes mi no por. Ma purba, kada bes mi mir'é, tende su stèm, Señor, bo konosé mi. Anto ku Dios bo por rasoná ku Dios, e bin rasoná ku mi. Pasobra mi ta komprondé bo, mi ta un Dios, mi ta komprondé, mi ta, mi sa kiko mi a wòrdu traishoná, mi ta komprondé kiko mi a wòrdu heridá, mi ta komprondé bo. P'esei laga nos bin razoná, laga nos papia ku otro, mi ta komprondé bo. Ken buska bisa, Señor, duna mi forsa. M'a mira kuantu daño e kos aki ta hasi mi, pero Señor, mi no tin e forsa. Pero ta kla pa duna bo poder awe meinta. Pasobra pa pordoná, bo tin mester di poder ku no ta di hende. Mi ke bo kòrda awe mainta ku pa pordoná di bèrdat bo tin di bai serka Kristu i bo tin di bai na pia di e krus. Bo sa dikon? E loke hende hasi bo, piká, merese kastigu. Si òf no? I tin bia tin kos ku hende hasi bo, nan bai será bèrdat. Ok? Tin piká merese kastigu. Ok? Pero e bèrdat ta, ora Jesucristo nos Señor a bai Kalvario, skucha bon, E no ta tin piká di su mes. Ku kua piká el a bai? Di nos, di mi, di bo i djesun ku hasi bo daño ei. Ke mi, ke mi Kristu a paga e debe di su piká. Oh, haleluya! Bo ta komprendé awe mainta? E piká ei meresé kastigu, pero su piká E piká, nan piká, i mi piká, nos pikánan, Cristo a paga e prijs kaba na krus ku su morto, ku ta loke piká meresé. Ta p'esei ta na pia di e krus di Hesus so bo por haña pordon, bo tin forsa. P'esei bai na Hesus bisa, Señor, e hende aki, p'esei Hesus por a bisa, Tata, pordoná nan. Pasobra nan no sa ke ta hasi. Na krus, Kristu a paga e preis, e pago di e piká dje esun ku hasi bo daño ei. Pakiko bo ta keda eksigí pago anto? Paki abo ke sigui pag'é? Pakiko abo ke sigui hasié doló? Kristu ya paga su debe kaba. Anto no wòri. E nan si bo doyo, laga Dios deal kuné. Laga Dios deal kuné. Abo por na laga Dios deal kuné. So Dios deal kuné mihó ku bo. Ora Dios bin aden, ora Dios hasi hustisia, ora Dios disidí ku e di laga vengansa pa mi, Loke hende planta e ta kosechá. Tin bia bo ta zundra hende no, kita bo man eifó. Abo ker hasi, ma ora bo kita bo man eifó i Dios bin aden, ami tin hasi mi hasta duele no, di hende ke hasi bo daño no. Ora nan pa Dios bo ta duele. Tin bo a bisa Dios, Señor, asina ei? Señor, bo mester pidi Dios, Tata, no bai dje dure riba nan. Laga mi sa bo mainta, komo yudan di Dios, e nan ke hasi bo daño ei, atenshon! Abo separá, pero tin bia bo tin hasta miedu ora Dios tuma nan den nan man. Ku ora Dios hasi ku bo ta Señor, mi no ta mi pidi bo dje tantu ki. Mi pidi bo dje tantu. Ora Dios dal nan un alai sota, of un kinipi, of oh ruman bo ta spanta. Tin bia bo mester a duele. Mi por kòrda un ten, ora mi a tende, kabe maldishoná mi asina pa un rason kompletamente robes. Ora mi a tende ku outo ta dal kuné bòltu kai riba dje ta muri, ora e ta muriendo mi a kore bai hospital. Resa kuné bisa Señor no laga homber aki muri. No laga, mi pidi bo esaki Señor. Mi pidi bo esaki Señor. El a biba. Te outo di mira mi. Ta yora. Ta den coma. Nan a pidi sanger tur caminda p'e, p'e biba. Ora mi a bai, kainda dokter Long yu defunto di cu mi, Hij redt het niet, die man gaat dood, hij bloedt dood. Hij bloedt dood. Mi a kiti pie mi di, Señor, dun'e un chance p'e reconoce cu abo ta Dios. Pasobra el a challenge Dios. E di, e Dios cu bo ta sirbi ei, si ta misa bo ta bai bien haci mi con nan. No cu, bo challenge Dios. Mi a kini pie mi di, Señor, no lag'e muri. Pasobra ku den koma ora mi a lanta i di ku mi mi tabata den koma pero un kua kini bin mi bisa mi gewoon no laga mi muri un angel a mishi ku mi mi sa ku Señor a papia ku mi. Ruman pordon ta grandi pordon ta grandi si bo ke mira man di Dios mira maravia by the way si bo no pordona bo no konosé Dios by the way si bo no tempo ku mi ta stima si bo no por pordona bo no por stima e mayor manifestashon di amor ta pordon. Ora Dios a stima hende, kon el a manifestá? Pordonando hende tòg den Cristo Jesus awe mainta. Ken awe mainta bo tin di bai na e krus? Nos mester di un poder ku no ta di nos. Kurason Señor a primintí nos si, Lo mi saka bosan kurason di piedra. Pasobra tin bia Señor mester hasi un milagrenan, a. E di mi tin di saka bosan kurason di piedra. Mi ta esei mi ta bai hasi. Duna boso un kurason di karni I lo mi pone mi spiritu den bosnan. Ke mi Señor ta saka amargura, saka doló, saka e kurason sikatrisá aki, na bo un kurason nobo pa stima, i pone su Spiritu Santu den bo, pa Spiritu di Dios si ta amor, ta bondat, ta fieldat, ta pordon, ta tur e kosnan aki. Ruman, loke abo no por, Spiritu di Dios si por. Loke mi no por, e Spiritu di Dios den mi si por. Danki Dios p'e awe mainta. Ta p'esei e tekst ta bisa ora ei, Si un hende ta den Kristu, si bo ta den Kristu i Kristu ta den bo, ta p'esei habri ku bisa, Señor, bin biba den mi. Drenta, laba, limpia, Señor. Pasobra si un hende ta den Kristu i Kristu ta den dje, e ta un kreatura kompletamente nobo. Ata tur kos bieu a pasa bai i ata tur kos a bira nobo. En bes di rabia, awor tin amor. En bes di palabra di maldishon, ta sali palabranan di bendishon. En bes di amargura, ta sali goso awe mainta. O ki bon Señor ta ora intervení i duna nos poder pa pordoná di bèrdat. I algun bia mi ke bisa bo no, pa nos pordoná, nos tin di hasi nase di nobo. Tin bia e kosnan ta asina dip ku nos mester hasi nase di nobo. Ma e Señor ke hasi, e di mi ke duna bo un kurason nobo. Mi ke e hende bieu ku bo ta tin asina tantu doló, asina tantu sikatris. Permiti Dios ku bo dera ayera. E hende ku bo tabata, i esei di kua boutismo ta e simbolo, ku e hende bieu, ku rabia, ku odio, ku amargura ta muri den Kristu. Ma ta lanta un hende nobo, den kua Dios a pone su Espiritu. I for dje hende nobo ei ta bai brota amor, goso, pas, dominio propio, mansedumbre. E Bijbel ta bisa, domi, con esnan cu ta asina ei, no tin ley. Anto laga mi sa bo, ora Dios duna bo e curason nobo aki, e hasi bo un criatura nobo. Esun cu e Yu hasi liber, ta liber di berdad. E laga mi sa bo, lo bo no magina bo, pero e transformacion cu Dios por hasi Anto ami por testifiká ku e ta real. En bes di hende mes ku bo ta mira Dios ta kambia bo ku algu ku stima bo peor enemigu. Anto no stima falsu, stima di kurason. No stima di hende ke si bo daño bo por stim'é di bèrdat. Kasi bo no sa ki daño mas te nan por yama bo kèns me. Bo por stima hende ke hasi bo tantu daño asina ei, pero mester kon bo a konosé amor di Dios. Bo a konosé amor di Dios, bo a konosé grasia di Dios, bo a konosé miserikòrdia di Dios. E ta na bo poder pa wende nobo. Awe meinta, mi sa tin hopi mester dje poder aki ku no ta di nan. Hopi mester di un kurason. P'esei David a mas sklama, Señor, krea den mi un kurason nobo. Renobá un spiritu rekto den mi. Di mi mes mi no por, pero mi sa si abo mi biba den mi. P'esei habri bo kurason, risibí Señor. E úniko manera ta ora e drenta. Kaminda e drenta tin kos ku mester bai. Ora di bèrdat e drenta i bo nanse di nobo, bo mes ta puntra, Ta unda rabia keda? Unda odio a keda? Hende ku antes lo bo maldishoná, awe ta bis'é di kurason tambe, Dios bendishoná bo. Anto e ta kere ta bula, bo ta bula di dje. Bo ta bis'é èks ei, Dios bendishoná bo di kurason. Tin biaha nos ta duel nan. Ora nan mira ki Dios a hasi, nan ta pidi, ora bo mira, bo ta sali for bo no di bèrdat, kosnan di bèrdat, bo tin pas ku bo mes, pas ku Dios. I by the way, e kosnan ta konfirmá ku bo ta un yu di Dios. Ta ora bo pordoná manera Kristu, ora Spiritu di Dios ta biba den bo, bo por pordoná manera Kristu i duna testimonio ku bo ta un yu di Dios. Ku Dios bendishoná bo, amen. Ku Dios yena bo su Spiritu, amen. Mi ta roga Dios, amen, Señor. Si tin den e sala aki, ku ta mirando den pantayanan, skuchando via radio, Señor. Pero ku awe mainta, Dios, bo tin di hasi un milagro na bida. Hopi a intentá pa pordoná, ma no a logra. Tin e periodo normal di ta alterá, di ta rabiá, Señor, pero tin ku ta pegá pa años den rabia, amargura, frustrashon, falta di pordon. I nan no por lòs. Pero bo a primintí nos, Señor, ku si e Yu hasi hende liber, nan lo ta liber di bèrdat. O Spiritu di libertat, ba den e lugá aki awe meinta, i den kurason di tur ku ta tende awe meinta, Señor. Ba bo Spiritu Santu den nan, o Dios. Tin un hende ki bisa bo, Señor, mi ta saka tur loke no ta di mi, mi ta konfesá mi tambe mi kondishon. Bin biba den mi kurason, hasi mi un hende nobo. I mi ke suavemente, Señor, saka e kurasonnan di piedra, o Dios. Saka e kurasonnan yen di sikatris, o Dios. E kurason yen di amargura, o Dios. E kurasonnan ku ta bisa mi no ta sirbi, mi no por. Duna nan un kurason kompletamente nobo, Señor. I renobá bo espíritu den nos. Mi ta alabá bo pa loke bo ta bai hasi kaba i bo ta hasié na e momento aki. Den nomber dje Tata, Yu, Spiritu Santu. Amen. Mi ke bo kanta alabansa, Señor, renuébame. I mi ta invitá bo tambe e mensahe aki, invitá otronan pa bai wak riba nos página di Facebook, Ministerio Ora di Poder, le bendishoná hopi hende. Bo mes ku txeu bia mas. Señor di poder pa hasi algu nobo. Na final hermano Ruthsella, mi ke bo pidi Dios di bèrdat un bia mas rekonfirmá su petishon awe meinta pa renobá nos. Pasobra nos no keda mesun kos mas. Lanta para awe. Si bo bisa Señor kambia mi. Òf si bo ke resa pa un ser stimá di bo awe meinta, kisas bo tin un ruman, un primo, bo sa kon pegá e ta, bisa Señor resa p'e awe meinta. Transfórmame, Señor. Necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Amen. Amen. Awe mainta, kada un di nos despues di a tende e mensahe asina bendishoná. Ku awe mainta nos bisa Señor pa renobá nos, pa transformá nos, pa hasi nos e sernan ku e ke pa nos ta, e sernan ku e kurason ku e ke pone den nos, e kurason di karni, un kurason ku ta pordoná, un kurason ku ta stima, un kurason yen di miserikòrdia, un kurason ku ta duna grasia na otro, un kurason ku di bèrdat nos por stima manera nos Señor Cristo Hesus a stima kada un di nos. Awe mi hinta si esei ta bo orashon. Pone bo man na bo kurason. Segun ku nos ta bai serka Señor, segun ku nos ta bai pidié, segun ku nos ta bai rog'é pa di bèrdat e transformá nos. Si bo ta sinti awe mi hinta pa bo hinka rodia hasi esei. Si bo ta sinti pa keda para tambe ta okey. Pero awe mi hinta laga e ta bo orashon. Ami ta papia, pero abo hasi orashon pidi Señor di bèrdat pa tuma bo kurason, kambi'ele, renob'ele, transform'ele, pa asina nos por ta e sernan ku Señor ke pa nos ta. Tata Santu awe meinta, nos ta yama bo danki primeramente, Señor, pa bo palabra. Danki Señor ku awe mainta un bia mas bo ta mustra nos e importansia di pordona. E importansia pa nos tin e kurason manera nos Señor Cristo Hesus. Tata Santu abo ta mustra nos e importansia pasobra abo a pordona nos kaba. Abo Señor Dios a manda bo Yu Cristo Hesus muri pa nos. Pa asina nos por wòrdu pordoná di nos pikánan. Yahweh meinta, Tata Santu, nos ta yama Bo danki pa esaki. Danki pa Bo pordon. Danki, Señor, ku Abo den Bo miserikòrdia a wak nos ku wowo di kariño. Danki, Tata Santu, ku apesar di nos fayonan, apesar di nos pikánan, pero ora nos yega serka Bo ku un kurason arepentí, Abo ta kla pa pordoná nos. Awe meinta, Señor, nos ta pidi Bo. Pa bo transformá nos. Pa bo transformá nos kurason. Saka e kurason indiferente. Saka e kurason duru. Saka e kurason arogante. Saka e kurason, Señor, ku no tin kunes. I duna nos bo kurason, Señor. Duna nos e kurason di karni. Un kurason yen di amor. Un kurason yen di ternura. Un kurason yen di miserikòrdia. Un kurason pareu ku esun di abo, Señor. Ku Tata Santu nos por skucha bo kurason bati den nos kurason, Señor. Ku Tata Santu nos por desearnan ku abo ke pa nos ta. Ku Tata Santu di bèrdat nos por ta hendenan nobo. Ku Tata Santu nos por desplegá e amor ku abo ta stima nos kuné. Ku nos por stima otro, Señor, manera ku abo ta stima nos. Ku Tata Santu nos por laga egoismo un banda. Nos por laga envidia un banda. Nos por ya laga yalusí un banda, Señor, i nos por tin e kurason aki yená ku abo su amor. E kurason, Señor, ku ta stima di bèrdat. Awe meinta, Tata, mi ke pa bo skucha kada un kurason di kada un dje personanan aki. Kada un di nos, Señor, ku nos ta pidi abo personalmente na e momentunan aki, pa abo, Señor, kambia nos, pa bo transforma nos, pa bo renoba nos. Señor Dios. Danki, Señor. Danki pa ranca, Señor, tur loke ku no ta di abo for di den nos kurason. Tur loke ku no ta pertenesé den nos kurason, Señor, abo ranca, saca, Señor. I hasi nos limpi. Purifica nos, Señor. Renobá nos, Señor. Transformá nos, Señor. Sana nos, Señor. Tata Santu, kada un kurason heridá bo e mainta. Ku abo di bèrdat por pone bo man sanador. Ku abo, Señor, por sana e heridanan aki. Ku abo por saka tur dolor. Ku abo por saka tur rabia. Ku abo, Señor, por saka Tur loke ku no ta agradá Abo i ku nos kurasonnan, Señor, por ta pareu na esun di Abo. Awe mainta nos ta yama Bo danki, Tata. Danki pa Bo amor eterno. Danki pa e amor ku Bo ta stima nos kuné. Danki, Tata Santu, pa tene nos. Danki pa manifestá Bo mes den e sala aki awe mainta. Danki pa Bo presensia. Danki pa dota nos ku bo Spiritu Santu, Señor. I danki, Tata Santu, pa loke ku bo ta hasiendo pa kada un di nos. Sigui transforma nos, sigui renobá nos, kambia nos, kambia nos manera di pensa, kambia nos manera di ta. I ku Tata Santu nos por ta digno embahadornan di abo. Ku Tata Santu nos kaminar por ta igual na esun di nos Señor Kristu Hesus. Pasobra Tata Santu, si nos ta sigui E, nos ke aktua i kana i stima manera E a stima nos. Nos ta gradisí Bo, Señor. Danki, Señor, danki pa loke ku Bo ta hasiendo pa kada un di nos. Danki, Tata Santu, pa pordoná nos. I danki, Señor, pa yuda nos pa nos por pordoná otronan tambe. Awe mainta mi ta pidi bo tambe, Señor, pa bo bendiciona cada un presente. Pa bo duna nos siman sumamente bendiciona. Pa abo, Señor, cana cu cada un di nos durante e siman aki. Cu abo continuamente manifesta bo mes na cada un di nos, Señor. Cu Tata Santo abo por trece na nos memoria cada un palabra cu nos a scucha di bo. Cu Tata Santo nos por aplica esaki den nos bidanan. Bendishoná kada un ku ta skucha tambe kada un ku ta na kas. Dirigí nos pasonan, mustra nos e lokenan ku abo ke pa nos hasi. I laga ku Señor Dios den tur loke nos hasi, nos por glorifiká abo ku ta nos Dios. Nos ta gradisí bo Tata Santu p'e Dios maravioso ku bo ta. Danki Tata Santu pa bida, danki pa bo amor i danki pa bo pordon. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Transforma, transforma, Transfórmame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas di ti. Necesita mas di ti. Necesita mas di ti. Necesito mas di tu poder. Necesita mas di ti. Necesito mas di tu presencia. Necesita mas di ti. Necesito mas poder di ti. Necesita mas di ti. Dios bendiciona bo, warda bo. Por invita pa diarason anochi nos Bible Study. Y tur esnan cu a registra pa e Kerst Dinner. Lugarnan practicamente ya ta agota. Pero si tin algun lugar, check ruman Grace ey, pero practicamente pa dia 24 anochi mas bunita di un gala dinner service, Christmas. Corda duna bo contribucion, check ruman Grace, pero lugarnan ta limita, si Dios bendiciona bo. Pero diarason anochi nos Bible Study mas bendiciona. Nos ta concluyendo e ultimo parti di mensahe di armadura di Cristo. Dios bendiciona bo. E paz di Señor Keda riba bo cu e amor di Señor. Keda riba bo. Cu e gracia Di Señor keda riba bo. Te nos yega n'e final y e seca lagrima cu duna bo forsa pa vence. Te nos yega ya. Te nos yega ya. Te nos yega ya. Santo Dios omnipotente, Dios cu lo manda den eternidad. Amen. Let the church say amen. Let the church say